Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg nyiam nyuj sib nraus sawv daws. Txuas ntxiv ntawm no peb ho yuav los tham vib khob txog khub nyuj Paj Liab thiab tus txho Nab Yab uas yuav los sib nraus nyob rau vas thib 21 lub 6 hli 2025 tom ntej no, seb ho yuav mus li cas rau li cas. Ces txawm tham zoo li cas los thov nej cov phooj ywg sawv daws thiab neb ob tug tswv nyuj ho zam lub txim pub thiab. Qhov no tsuas yog peb tham hwj khon pas hwm kom tsim kev lom zem rau peb koom haum nyuj sib nraus kom nws muaj tus mus tom ntej xwb yom, tsis tau muaj ces tab nas uas lwm yam tsis zoo. Ces txawm ho tham los twg siab rau neb ob tug ua tswv nyuj los ho thov zam txim pub. Yog li ntawd txuas ntxiv no thov nej sawv daws ho sib cog nrog kuv peb mus seb ho yuav zoo li cas rau li cas. Nyob rau tus nyuj Paj Liab thiab tus nyuj txho no mas, muaj tus nyuj Paj Liab no mas peb yeej pom nrau ua ntu zus los mus yom, tiam sis tus nyuj txho no mas peb ho ua muaj ib txhia tsis tau pom nrau tias tus nyuj nrau lub muaj li cas thiab yom. Ces txuas ntxiv no kuv ho los tham txog xeem xum me ntsis ntawm ob tug nyuj mam li los mus tham xab lub hais tias ob tug nyuj no ne ho nrau yuav muaj qhov pais daib li cas rau li cas yom. Koj lub noj ho yog lub twg, kuv lub noj ne ho yuav yog lub twg. Mas nyob rau ntawm tus nyuj Paj Liab no mas tus nyuj Paj Liab no yog ib tug nyuj nrau nkaug nrau tshum yom, yog hom nyuj nrau xyuam xyuam xim nrau qeeb tsawv, tiam sis raug tej twg mas nws yeej raug ua muaj ceem na yom. Yog lub zoo nkaug lub zoo ua mas nws mam li ua xwb, ces cov nyuj nrau xab tais no mas tsis tshua xiam tiam sis muaj ntsis nyuag qeeb zog. Ces nyob rau cum ob ntawm tus nyuj Paj Liab no mas tus nyuj no mas nws ho nrau laib lub deb xwb, lub ze ntawd no ces tus nyuj no nws rab kub uas xab tais muaj kub yiag li no ces yog thaum uas lawv npuab ti ti na yom, yog kom lab nis los nrau cov loj zog nws xyob tsis laib no ces tus nyuj nws nrau tsis raug, ces nws muaj nws nrau tsis laib lub tim no na. Mas yuav tau tsum yog ib nyuag xoob zog mas thiaj li raug xwb tus nyuj Paj Liab no nrau. Ho nyob li ntawm tus nyuj txho Nab Yab ntawm no no mas tus nyuj no yog ib tug nyuj kub caws ces nws nyiam nrau kaus thiab nrau sua xwb tus nyuj no. Yog lub deb no mas nws ho xim piaj rau tus nyuj Paj Liab vim rau qhov tias lub deb nws kaus los ces muab hais deb ces tsis raug, mas tau tsum yog ze no mas thiaj raug. Ces nyob rau khub nyuj no mas yog hais tias thaum deb no ces nws xim piaj rau tus nyuj Paj Liab, vim rau qhov tias nws nyuj mas yog kub yiag thiab kub caws mas lub deb mas rab yiag tau tsum xub chob li os. Ho yog thaum nyuj kub caws mas tau tsum npuab tau mas nws mam li kaus mas thiaj raug. Mas cov nyuj nrau, nyuj kub caws nrau kaus li tus txho Nab Yab no mas yog thaum npuab tau lawm mas nws nqi raug zoo heev li os, rau qhov nws ob rab kub no caws tau haum pab heev. Ces txuas ntxiv no mus ces peb los tham qhov laj lab uas thaum nkawd los sib pab thab kiag ne, koj lub noj ho yog lub twg, kuv lub noj ho yog lub twg kiag xwb yom. Ces tus nyuj Paj Liab no mas nws rab kub ncaj thiab ua kub nyog nyo zog ces tus nyuj no mas yog tias yog thaum nrau no ces tus nyuj Paj Liab no yuav nrau raug mob dua. Ho txho mas txho nrawm tiam sis txho kub caws ces thiab txho nrau nqi thiab txho yog hom nyuj nrau raug uas tsis tshua mob yom, nqi tawv ntau xwb ces muaj ib tau txho yuav nrau uas tsis txaus ntshai npaum Paj Liab. Tab sis yog lub raug yog qhov nrau kub mas txho yuav nrawm tshaj Paj Liab na, vim rau qhov txho nqi xwb ne yom, ho Paj Liab mas tau tsum xoob zog mas thiaj raug. Nyob li khub nyuj no mas yog hais tias nrau, yog nrau xoob xoob ces nyob tsis tau Paj Liab na, vim tus txho Nab Yab no kub caws ces tau tsum npuab mas thiaj raug. No ces yog hais tias nrau xoob xoob ces nyob tsis tau Paj Liab. Tiam sis yog hais tias nrau npuab kiag es dhau nkaus no ces Paj Liab ho yuav nrau tsis laib txho, vim rau qhov txho loj dua ces Paj Liab yuav xyob tsis laib ces muab hais tej zaum Paj Liab kuj ho yuav nrau tsis raug. Ces yog thaum npuab nkaus no ces txho ho ua nrau laib lub ti ti no ces txho ho kaus xwb ne yom, ces ho haum txho heev. Ces nyob li kev mob qab nees ntawm khub nyuj ntawm no no ces yog 50 50 xwb na, vim rau qhov tias Paj Liab me dua tiam sis Paj Liab pab xu kas raws li peb pom nrau dhau los mus mas Paj Liab ho yog uas muab hais nws nrau cov nyuj txawj los mus xwb yom, nws laib nrau nrog tib cov nyuj txawj txawj xwb. Ho tus txho Nab Yab no mas raws li peb pom nrau dhau los mas muab hais tus nyuj nws ho tsis tshua laib nrau nrog cov nyuj txawj heev yom. Cov uas muab hais faib uas tseem tseem ceeb es pom nrau cov nyuj txawj ces nws nyuam qhuav los nrau uas hlob Nom Moos tus nyuj Mwas Noib xwb yom. Tab sis thaum nws los nrau cov nyuj txawj no khw zoo li nws ho ua tsis raug, nws ho ua tsis laib na yom. Ces yog, ces raws li kev xav mas tej zaum Paj Liab pab xu kas yuav siab tshaj uas Txho na. Ces nyuj mas yog txawm thaum loj thiab me los yog hais tias koj pab xu kas, tus loj pab xu kas me dua, tsawg dua tus me no ces tej zaum tus loj kuj ho yuav nrau tsis laib. Vim rau qhov tias thaum uas lawv muab koj nrau raug ib ob teg ces cia li xoob ces ruam yoob no mas yom. Ces lawv thiaj tias pab xu kas no mas nws xam khas dua khoom hub no mas yom. Ces raws li kev xav lub ces nyob li khub nyuj no mas yog hais tias loj sib luag thiab them ib yam, mas Paj Liab yuav muaj percent yeej ntau dua na, vim Paj Liab nrau raug mob dua. Tab sis Paj Liab ho me zog, ces kuj 50-50 xwb. Vim rau qhov tias koj me dua ces thaum koj nrau raug lawm ib ob teg ces mob ces thaum no lawv npuab nkaus tsis nrug li ces lawv txhom zog thiab thaum los nrau ti ti xwb ces muaj koj xyob tsis tau lawv ces koj nrau tsis laib ces ua thiab ua ces kuj tus me ces zog tau tsum xub tas yom, ces thiab tus me ces tau tsum xiam piaj. Ces tej zaum nyob rau qhov no Paj Liab kuj muaj percent swb los hais tau. Ces nyob rau khub nyuj no mas 50-50 xwb na. Yog leej twg hmoov zoo ces tus ntawd yeej xwb, nyob li khub nyuj ntawm no. Tab sis yog ho hais raws li tam las no ces nyob rau hnub vas thib 21 ntawd ncaj rau hnub xiab 26 no ces nyob rau tus twg tuaj sab pem, tuaj nkag tuaj rau sab hnub tuaj tuaj na yom, no ces tus ntawd muaj percent swb na. Mas qhov no mas tsuas yog tam las uas phib xej xwb yom, qhov no mas txawm raug tsis raug los nej ho txhob ntaus nqi thiab, qhov no tsuas yog peb tham ua kev lom zem xwb. Es txuas ntxiv ntawm no ho thov zam txim rau ntawm nej ob tug tswv nyuj, txawm ho hais lo twg siab nej ob tug ua tswv nyuj lawm los thov zam lub txim pub. Txawm hais tau siab tau qis los qhov no tsuas yog kom kis txoj tua ntawm kuv xwb. Yog li thov ua tsaug ntau, mam li sib ntsib nej rau lwm zaus. Yog vam thiab cia siab tias khub nyuj no yuav yog ib khub nrau lom zem, sim txoj kev lom zem rau peb cov kwv tij neej tsa nyiam nyuj sib nraus sawv daws.